Sanan tur, felis anochi. Bon nochi, bon nochi. Welkom, bon bini serka nos akinan riba bo plataforma Entrevista Ku. Danki ku bo ta huntu ku nos. Bo sa, manera tur dia nos ta bisa bo, nos ta honra ku bo ta duna nos e konfiansa di ta den bo kas, riba bo telefòn, den bo outo, tin hende ta na trabou, anto un telefòn i nan pa skucha Entrevista Ku tur dia. Sumamente plaser nos ta hasi esaki pa bo tur dia. Na Kòrsou, un felis pero felis atardi. Un dushi dia awe djamas 19 di januari. I laga mi prome ku mi yama mi kolega welkom, no mi yama mi kolega welkom prome. Netty, kon ta ku bo? Bon nochi, bon nochi aki na Hulanda, bon tardi na Kòrsou. Mi ta bon danki Javier, bo mesa den e kayente di e elekshon ku ta na kaminda aki. Mi sabi nos ta tin basta trabou, basta trabou. Hopi reunion, hopi kosnan ku nos tin ku prepará, pero nos ta riba e kaminda di ban pa e elekshon. Nos t'ei, nos t'ei. Ya. Sigur, sigur. Laga mi kuminsá na saludá e televidentenan di e televishon, yuda mi un rato si mi ku nòmber, mi ta asina malo den kòrda nòmber, no. Nos Pais Television. Mi ta malo den kòrda di nòmber, hopi malo. Nos Pais Television, wèlkòm nos televidentenan tambe ku ta sigui nos, tur simannan tambe ta sigui e programa aki di Partido Mavis. Danki ku bosan tin hende ku ta klabá pa nan wak e programa aki, pa nan por a sigui nos te aki na Hulanda. Pero bo mira ki teknologia ta hasi, no? Awor di ku teknologia nos por ta den bo kas, manera kos ku ta na Kòrsou mes den un studio nos ta. Sanan tur bon bini. Nos no ta bai kita hopi tempu pasobra nos tin hende pa kombersá kuné awe. Ban kuminsá ku ladies first. Nos ta ban kuminsá ku Laura de Kort, kende ta riba lista di partido Mavis. Laura, welkom, bon bini serka nos aki na entrevista ku. Masha danki. Bon tardi pa hende aki, bon nochi pa tur e hende na Hulanda. Danki pa e invitashon anto pa e oportunidat pa papia di nos partido Mavis. Sigur, sigur. Laga nos yama welkom tambe na Kenneth Dambroek, no ta deskonosí sa konos. Kenneth, kau bai? Bon danki, bon nochi, of bon, sí, bon nochi Gravier i Natalie, tur hende di Hulanda ku ta mira i of skucha, i tambe um, pa hende na Kòrsou aki, um, un bon atardi. Sigur, sigur. Welkom bo tambe sa konos. Laga nos kuminsá primeramente. Kenneth, kau bai ku reakshonnan um, ya pasá ku bo tabata sa konos? E reakshonnan tabata bon. Tabata, segun ami, un di e promé entrevistanan ku Partido Mavis a hasi ku bosnan ku no tabata Mavis i e tabata, reakshonnan tabata masha bon mes. Sigur, sigur. Hopi grei di tende esaki. Mi ta bezig ta kohe awor di aki pa nos hinka den pantaya bosnan lista, ya nos ta mustra nos hendenan mesora bosnan lista. Anke mi tin ku bisa ku awor di aki ku dja bièrnè próksimo Mavis ta bai tei pa nos pa amplia riba lista ke men awe so nos ta ban papia riba kontenido di e dos invitadonan aki. Pero pa esnan ku no tabata sa, esaki ta lista di partido Mavis. Mavis Albertina ta na kabes, Herbert Plantijn number dos, Zelia Rodriguez number tres sigui pa Coraline Kooistra, number sinku Rafael Oliana, seis Laura de Kort ku ta huntu ku nos awe, anto Wilson de Mali of de Lima sorry number shete, Ernich Isenia ta e number ocho. Frank Gressman, awe mi ku nèt tabata papia di Frank, un tremendo akishon pa sigur pa loke ta trata eksperensia polítiko di parti di partido Mavis, ke mi ta nifiká ku Frank a haña e koló finalmente ke tabata buska basta aña kaba. Éksito na Frank. Anto esun ku ta karga lista ta Kenneth Dambroek ku ta huntu ku nos awe aki na den nos programa Entrevista ku un lista sigur ku diferente profeshonal riba dje. Laga nos kuminsá primeramente ku Laura. Anto komo ku Laura ta nobo serka nos, nos ke sa ken ta Laura de Kort. Ya, ami mi tin 32 aña, mi a nase na Hulanda, na Brabant, hinter mi famia ta einan ainda. Ora mi a bira 18, mi a bai biba i studia na Tilburg. Mi a studia komo directieseketaresse. Anto ora mi tabata bezig ku e studi, anto bo ta kore sa si tur e kos ei, m'a repará ku oké mi ta falta e parti humano. Tòg m'a kaba e studi, anto m'a disidí despues pa bai studi e bachelor social work. Anto ora mi hasi mi afstudeerproject, e tabata e promé biaha ku m'a bin Kòrsou. Mi a hasi un afstudeerproject na PSI Skuchami, un stichting di ambulante geestelijke gezondheidszorg. I despues di tres luna mi mester a bai Hulanda bek. Mi a kaba mi skol, anto mi a kuminsá traha ku dak en thuislozen na Hulanda. Anto dado momento mi tabata 25 aña, anto mi tabata duda, ok, mi ta bai haña un hipoteek, anto traha pa mi kas, anto esei ta mi bida, òf mi ta bai buska un challenge nobo. Anto mi a disidí, bo sa, Curaçao tabata dushi eksperensia, laga mi bai biba einana, wak kon leu mi ta yega. Dus mi a bai Curaçao 2014, anto pa integreer mihó mi a bai studia na UOC, Master Social Work. Mi a haña varios diferente jobs, pero mi no a haña satisfecho como den trabou, dor cu mi a sinti falta, por ehempel, ley y reglanan pa bo por trece un cambio structural. Anto mi a dicidi bai traha como secretaressa, anto como voluntario mi tabata actief, por ehempel, como bestuurslid na Stichting Kinderbescherming of otro cos social. Dos luna pasá mi a bira mama, dus tur mi tempu liber awor ki ta bai na mi yuchi ban di Mavis. Anto, ya, mi ta kere awor bo tin un idea ken mi ta. Mas o menos. Mas pregunta? Javier ta di mute, pero e ke puntra Laura, ta bon si bo por kita e mute. No, mi di ma comenta un tiki ken ken Laura ta interesante pa tende. Sigur pa bien ku bo a bira mama. Thank you. Laga nos kuminsá ora e ke parti politica. Kon bini bo ta den partido Mavis? Sí. Ja, lokual ku mi a bisa ora mi tabata trahando den e field di sociaal werk, mi a repará ku ok, tin varios kos ku ku mi no por kambia di e posishon aki. Por ehempel, nos tin basta pubertat na na Curaçao, anto no tin regla lei pa hende haña un básiko bon ku nan por paga nan gastunan. Anto e ora e ta difísil si un hende ta depresief, por ehempel, ya anto nan ta biba den e pobertat, mi no por kita e pobertat si nunka tin sèn di gobièrnu, anto traha riba e parti depresief. Dus de kosnan asina ku mi tabata manera, ok, si gobièrnu ta sòru ku pa un básiko, e ora ei komo trahadó sosial bo por bai rijk mas, mas tantu, mas leu, mas mihó. Anto semper mi a bisa, ok, mi tin interes pa pa drenta politik, dikon kosnan ta bai manera kos ta bai? Anto dikon nos no por kambia e no por otro? Anto Mavis a haña sa esei, anto nos a bin nos a topa, ser konosí, papia, anto mi a puntra Mavis, ok, Mi tin interes den politik sí, pero mi ta un hende, mi no ta funshoná si mi no ta sinti lokual un partido ta para p'e. Dus, dus kiko bosnan ke logra? Anto mi a haña mas informashon, mi a keda dos dia lesa, anto mi a pensa bon ku ok, esaki mi ta mira un un oportunidat, mi ta full eens lokual partido Mavis ta para p'e. Anto si mi por yuda logra e doelstellingen ku Partido Mavis tin, dor ei mi ta mi ta in. Dus Mavis ok, kon kon leu bo ke bai, kon kon serio e ta, anto el a el a mustra mi ku e ta ègt hopi amor pa e pueblo, esei pa mi ta e kos mas importante. Ku mi di, Bon, ban, let's get it done, manera e ta yama. Abo Laura, un pregunta. Cualkier un hende lo puntra di con politica na Corsou y no na bo tera caminda bo a nace, esta Hulanda. Kico ta e cos cu ta intriga bo mas tanto cu bo ta bisa no, mi ta bay pa politica di Corsou? Ja, mi ta biba shete aña largu aki na nan, manera mi ta bisa, mi tin mi haña mi mi mes yu di Curaçao aña pasá. Mi ta gusta e e isla, anto mi ta mira e ta e ta e ta un dushi isla. Pero mi ta mira masha hopi mes oportunidat pa bira un mihó isla pa tur e e hendenan ku ta biba n'e. Anto awor ki mi ta mira un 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 distancia dje grandi ei ku hende pober, ku hende riku. Mi mester pensa ku si e tabata un tiki mas verdeeld, nos tur hasi, ja, nos nos tur tin mas smaak di hasi mihó, anto nos por ta traha Kòrsou komo un isla ehèmpel pa otro islanan. Dus ja, mi no ta mira mi mes biba na Hulanda, anto bai drenta politiek. Aki ta mi bida, aki ta mi gezinnetje, mi mi futuro. Danki, si. Javier, bo ta di Importante bisa pa tende trobe. e pida aki ku base skoho pa drenta politika na Kòrsou. Bon ta yele, bon ta yele hopi, mi ta sinti ki ta un eskoho bewust, mi bisa el asini. ku a hasi kinan. Un tremendo eskoho por sierto, mi ta kere ku skuchando bo background tambe nos tin mester di hendenan ku parti sosial aki den den politika. Na mi pasa un ratu pa pa Kenneth. Kenneth, mi ta kere pa mi bai un tiki ku bo riba e e e ordennan di dia. Tin basta kos ta hunga na Kòrsou awor aki ku ta hasi e situashon segun mi te hasta tristu. Anto un beki mi ta bira riba e situashon por ehèmpel di pobresa ku ku Laura sigur lo por papia mas riba dje. Pero mi ke papia ku abo promé riba un par di kos formal manera koho. Partido Mavis a studia esaki, bosan ta bosan tin bosan pensamentu pa ku landa un pakèt etcetera. Kiko esaki ta? Sí. Bon, na promé lugá e e e pakèt ta algu ku a wòrdu firmá kaba. Dus tin un akuerdo awor aki entre Hulanda i i Kòrsou pa ku e ehekushon di e landspakket i nos ta full eens pa Kòrsou mes hasi tur e trabounan aki. Awor tin un par di kos si ku hende mester sa. E pakèt aki ta menshoná diferente montante, por ehèmpel nan ta menshoná 20 miyon pa hasi un doorlichting di e klima di invershon i loke nan ta yama ondernemerschapsbeleid i tambe pa wak empresanan ku promé ku covid tabata ta empresanan sano pa wak si nan por bin ku loke nan ta yama un garantie instrumentarium pa esakinan. I e pakete aki nan a presupuestá riba 20 miyon euro. Pero e kos ta ku un Desishon polítiko mester kai promé den e Raad van Ministers na Hulanda. Tambe nan a Oke, tin un, un truck ta pasando aki banda nan, mi no sa ku boso ta skuch'el, un truck masha pisá. Pero en todo kaso, oke, nan a bin tambe den e e pakete ku un montante di 30 miyon euro ku ta eenmalig na yam'el pa alohamentu di enseñansa. Di kua nan lo suministrá 0.5 miyon promé pa drecha kos ta manera daknan ku ta lèk i asuntunan ku tin di aber ku siguridat. Nan ta menshoná montante di 18.5 miyon euro struktural, dus ta un kos ku ta bin bèk, esei ta bai ta pa Koninklijke Marechaussee, Douane i Kustwacht, dus pa kuida nos fronteranan. Tambe nan ta menciona 5.2 miyon euro pa loke nan ta yama ondermijningsaanpak. Esey ke men di pa yuda evita ku kriminalnan ta malusa nos sistema finansiero i tambe e sektor no finansiero. I parti di esey aki ku tabata 0.4 miyon segun mi nan a buta pa loke nan ta yama resosialisashon di hubentut. Mi ta kere ta muchanan ku por ta a bin den kontakto ku kriminalidat. Nan a buta un parti di e sèn ei pa resosialisá nan. Awor ta bin e kos. Tur esakinan ta pará den, pero nan a bisa tambe ku pa lo si pa esnan ku falta nan lo bin despues riba esei. Dus nos no sa kiko mas ta bien serka, no tin nun palabrashon kla, ya, i e partido Mavis awor aki ke pa tin palabrashonnan bon kla menshonando sumanan struktural, no kuenta di eenmalig, struktural, durante seis añanan ku e asuntu aki ta bai konta pa nos, pa nos sa presis kiko nos por hasi òf laga di hasi. Remarkabel ta tambe ku te ainda nos no a mira ku a presupuestá tur e reformanan aki den e presupuesto di 2021 ku mester tuma lugá. Dus e E standpunt di Partido Mavis ta ku en todo kaso mas leu ku ta posibel mester bin hopi klaridat i no klaridat so, akuerdo firmá pretu riba blanku kaminda ta buta bon kla kiko e rekursonan finansiero ta bai ta pa nos por pasa dor e situashon aki na un manera en todo kaso drechi. Ke meni si mi komprondé bo bon Kenneth, esei ta nifiká ku Partido Mavis ta sali for di e punto di bista ku ora boso drenta gobernashon òf oposishon, sea koalishon òf oposishon, e ora boso ta bai para riba e puntonan aki? Òf for di awor aki boso ta pidi un klarashon? Sea awor aki nos ta pidi un klarashon, pa ora e gobièrnu nobo mester sinta, mi ta haña ta laat kaba. Ta awor aki e kuminsá sosodé, pasobra ta aki Den maart tin elekshon i e Staten nobo lo sinta mas o menos mei, mi a komprondé. Pues kon aki mester reglá fe awor aki pues i i tambe nos loke nos ta para p'e ta ku nos ke pa Kòrsou mes hasi tur e trabounan ya. Nos tin e kapasidat ya i nos por hasiel i kaminda falta hende ya ta pidi pasobra esei nos ta den un reino ya si mester usa hende di otro islanan of di Hulanda mes ya ta usa pa bin yuda nos hasi trabou pero nos ka hasié nos mes sin ku e organisashon koho mester bin mete e momento ei. Pero sin embargo ya vakaturanan a sali kaba pa enkuanto di di e parti di koho. Dus ya kaba tin vakaturanan aki na Hulanda pa via di Binnenlandse Zaken ku a sali kaba pa bai e atendé ku e koho. Kenneth, kon nos ta bai atendé ku e parti ei e ora ei? Bon wak, e e onderlinge regeling den kua e landspakket ta hinká den dje, paso ta dos kos tin. Bo tin e Rijkswet koho ku ta trata e organisashon kaminda e tres personanan na Hulanda ta bai sinta dirigí i supervisá i disidí ken si ken no. I bo tin e onderlinge regeling ku ta e landspakket. Anto nan a disidí ku wardando e koho formalisá por kuminsá trafia awor aki riba e onderlinge regeling ku ta e landspakket. Esei nan a disidí. Ta si despues pa un òf otro motibu e koho no wòrdu establesé, ya por ta pasobra un di partidonan disidí ku no, mi no ke mi no ke e kos aki mas, anto ora e onderlinge regeling tambe ta kaduká. Pero wardando e establesimentu ei, e trabou no por sigui pasobra tabatin intenshon tambe manera ta pará den e landspakket ku for di desèmber eigenlijk mester a bin gruponan di Hulanda pa forma werkgroepen ku e diferente departamentonan di gobièrnu akinan pa nan kuminsá hasi e trabounan nesesario, onderzoek, doorlichting, kosnan asina ei. Mi no sa ku nan a yega ainda òf no ku nan tei kaba. Ya, einan ta e parti ku mi ta haña ku boso tin, laga nos bisa rason, pasobra tin hopi kos ku ta no ta asina kla, no ta asina duidelijk pa tur hende, pasobra di un banda bo ta skucha ku tin kosnan ya ta andando, di otro banda bo ta bo no ta tende nada, dus bo no sa kiko ta presisamente ta andando. Dus mi ta haña ku boso pregunta ta masha legítimo i na su lugá pa puntra kiko ya kaba a kuminsá kon leu ta i unda nos ta bai i kon nos ta bai pak e kos an komo land mes tambe, pasobra einan e responsabilidat di mas grandi tin ku bin kai i mi ta haña tambe ku bèrdat komo land bo tin derecho di hasi bo kos na bo manera i manera ku abo mes ke. Pero den e parti ku bo a menshoná di tur e porshentonan ku nan a repartí e laga nos bisa negosashon, e fiansa òf e ondersteuning kon ku bo ke yam'é, bo a menshoná tambe e parti di resosialisashon di e hóbennan, sea ku nan a kai den den kriminalidat òf pa medio di un òf otro motibu ku nan mester resosialisá di nobo. Nan wil ik naar Laura gaan. Wat vind je ervan als jij hoort dat er 0,4% wordt geregeld om de gemeenschap, de jongeren eigenlijk te helpen om weer te resocialiseren? No, Natalie, un momento. Hallo? Si, mi ta tende? Si, Natalie, e ta 0.4 miyon euro, no Oh, procent. Nul, paso ami a tende 0,4%, pero si ta 0,4 Miljoen. miyon, Si. e ta nada e ora ei. E ta sona ami tambe, pero ya, nos no sa ta kon nan tin pensa di bai hasi ele tampoko. Paso ta 400 mil flo, mi, florin e ta e ora, toch? Si. Mas o menos. Si, e no ta un montante haltu. Laura, jij mag praten hoor. Oh ja, ik zag dat ik nog geen mute was vandaag. Ik moet heel eerlijk zeggen, ik ben natuurlijk van het social work, maar ik denk wel, de situatie waar Curaçao momenteel in zit, betekent, we moeten beginnen bij het begin, zeg maar. En dat betekent werkgelegenheid creëren, dat betekent zorgen dat de wet en regelgeving geregeld is. Dus dat is ook een onderdeel van die basis waar ik het over had. Als die facetten geregeld zijn, dan kun je dieper ingaan op de problemen. Als je kijkt naar de hulpverlening momenteel, er zijn 1000 stichtingen, waarvan die jaarlijks 50 miljoen gulden gebruiken en waarvan 55% ongeveer uitgaat naar personeelskosten of administratiekosten, et cetera. Dus dan komt het geld ook niet terecht bij de hulpbehoevenden. Als je zegt, oké, wat is nou het probleem? Momenteel zien we door de bomen het bos niet. Er wordt te weinig gedocumenteerd, er wordt te veel verspreid uitgegeven. En je moet eigenlijk gaan kijken van, oké, hoeveel hulpvragen zijn er en wat zijn de hulpvragen? Als iemand komt met een verslaving, dan kan de oorzaak is dan een verslaving. Maar het kan ook zijn, achterliggende gedachte, dat het inderdaad depressie is, et cetera, et cetera. Vaak is namelijk een hulpvraag het eerste wat je ziet, niet hetgeen wat er speelt. Dus je moet goed gaan kijken, wat is nodig voor die jongeren om zichzelf beter te kunnen ontwikkelen. En dan kun je ook zeggen van, oké, als de hele basis is geregeld qua werkgelegenheid en qua sport en goede scholing en goede toekomst, wellicht valt er dan al heel veel af van die jongeren. Dus hoeft er inderdaad niet zoveel gebudgeteerd te worden voor de jongeren. Misschien niet, maar daar is nu dus niet, geen duidelijk overzicht in. Oh, Kenneth? Si. Oké, kan het. Kenneth, si. Si, bo ta tende mi? Awor Si, dus m'a bai double check a base di bo pregunta, Natalie. I e ta aki, dus m'a menshoná 5,2 mion euro pa e loke nos ta yama ondermijningsaanpak, pa evitá ku kriminalnan ta usa e sistema finansiero i no finansiero, i tin 1,2 mion euro pa profeshonalisá defensie, anto den esei tin e parti di socialisering di jongeren. Anto, e 0,4 mion, ku m'a menshoná, esei ta pa protekshon di data. Dus ta 1,2 mion euro ku nan a buta pa profeshonalisá defensie, anto parti di 1,2 mion tambe nan a usa den trayekto pa resosialisá jongeren. Ah, ja. Wow. Hopi interesante pasá ta konta asina om resosialisá ku tiki sèn asina aki pasó. Mi ta mira e lógika den esaki. Sr. Den Broek, den asuntu di coho aki, no? Abo ta kere ku Kòrsou por negoshá otro? Wow, pregunta difísil, Gravier, di kon sobra, mi no tin tur e datosnan pa por wak awor aki, bo sa, kiko por tabata otro. Mi ta kere ta bon pa nos gewoon sali for di loke nos tin awor aki. Ja, e ta firmá kaba, anto ta riba dje nos tin ku traha awor aki. Ta despues bo sa bo por sinta wak a base di práktika i a base di kon kos ta bai, bo sa ki por bai mihó òf ki por bai otro. Pero awor aki mi ta kere Laga nos gewoon sali for di loke tin, anto loke tin ta algu ku tantu Hulanda ku Kòrsou a firma kaba. Ja, ja, ja. Na mi bai un ratu serka, serka Laura. Laura, mi sa ku bo tabata den Raad di Kinderbescherming, anto segun mi ta entendí ku ta un dje temanan ku sigur bo ta, bo ta, ta bati na bo kurason pasobra bo ke mira muchanan wòrdu lantá den un otro forma riba nos pais. Kiko ta bo punto di bista pa ku kinderbescherming na Kòrsou òf òf edukashon general di nos muchanan, maltrato di mucha etsetera? Kon abo ta mira esaki na Kòrsou i ki direkshon nos mester bai por ta? Bo por ripití e promé pregunta? Sorry. Sí. Kon bo ta mira e situashon di di maltrato di mucha, muchanan edu sin edukashon manera mester ta na Kòrsou i welke richting moeten wij gaan om omtrent deze thema's met qua eiland? Nou ja, goed, ik denk dus, weet je, er moet sowieso denk ik meer samen worden gewerkt. Je ziet nu dat als er iets gebeurt in huishoudens, dan kunnen ze vaak niet, niet terecht bij de instanties, want die werken van 9 tot 5 of niet in de weekenden of in de feestdagen. Terwijl als er echt iets alarmerend is, dan zou er ingegrepen moeten kunnen worden. En dan zou er opvang moeten kunnen zijn. Desnoods een goede samenwerkingsverband met Sint Maarten, Aruba, Bonaire. Om te zeggen, weet je wat, we wisselen gezinnen of familieleden uit, zodat ze een tijdje totaal even uit het systeem kunnen gaan en zichzelf weer kunnen hervatten en tot rust kunnen komen en dan de gelegenheid hebt om een traject uit te gaan zetten. Als je bij iedereen die betrokken is gaat inventariseren van oké, wat is er nou gebeurd dat het zover heeft geleid en hoe willen we het gaan voorkomen? Dus er zijn heel veel mogelijkheden, maar die zitten in de basis in samenwerking. Zorgen dat er continu een aanspreekpunt is voor de jongeren, voor die kinderen die dit nodig hebben. En dat je niet hoeft te zeggen, oh ja, nou ja, we zijn gesloten tijdens kantooruren. Ik ga het later, nemen we contact met je op. In bepaalde dringende situaties is dat gewoon niet oké. Ja, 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 ik kan me voorstellen wat, wat Dus wat je en dat op het gebied van armoede, Voor mij is hoe zouden wij dat kunnen bestrijden, denk je? Nou ja, goed, nogmaals, het is een samenwerking. Je moet ook kijken, niet alleen binnen de sociale sector, maar ook gaan kijken met de economie. Er is armoede, oké, er is ook heel veel vervuiling. Laten we alle autobanden uit de mondi trekken, zorgen dat daar goede wegen van worden gemaakt. Dan is er werkgelegenheid, dan is het altijd netter voor de toeristen en dan kom je dus ook uit de armoede. En dan kun je ook gaan zeggen, oké, als we meer inkomen genereren als een overheid, dan kun je het dus gaan budgetteren en zeggen, god, in het sociale gebied willen we de, willen we minimum willen we de uitkeringen gaan verhogen naar het minimuminkomen. En we willen bijvoorbeeld coupons gaan uitdelen naar gezinnen voor elk kind 50 gulden, zodat het kind wel sport, instrument of iets kan gaan bespelen, zodat hij voldoende variatie prikkels krijgt om zichzelf te ontwikkelen en ook als ontlading heeft uit het gezinsleven als daar zoveel stress aanwezig is. Dus die armoede die moet worden getrokken door een integrale aanpak. Ja, ja. Orde nos papi die integrale aanpak, ik heb bij orde naar senhor Dambroek, integrale aanpak. Nos mester die riba diferente tema, diferente tópico, mester cambia nos forma di aanpak problemática di Kòrsou. Pero onde e camina nan ku ami ke mira cambio den dje, ta den nos parlamento. Kon abo ta haña e nivel di parlamento ta actualmente, kon parlamento ta funciona? Bom, laga mi kuminsá bisa bo, Gravier, ku preparando pa bo entrevista, ma bai tira un vista, mi quiero sa eigenlijk, kiko nos ta tin na parlamento i governo foi 2010 ku nos a bira un país. Ja? I ma mira ku foi 2010 te 2017, nos tabata tin ocho diferente parlamento i gobièrnu. Awor, kon, mi mama lo bisa in heaven's name, ya, mi mama ta un señora ingles tabata ta, den shete aña apenas bo tin ocho diferente parlamento i gobièrnu, ta kon bo por traha asina ei? Esei kaba pa mi ta indikatif, indikativo ku un kos ta hopi robes den nos sistema demokratiko aki na Kòrsou. Pasobra nun momentu so bo no por traha algu drechi pa e pueblo aki e ora ei. Si den apenas shete aña bo tin ocho diferente parlamento, kòrda bon, un parlamento ta suposi sinta pa lei kuater aña. Awor den un temporada di shete aña bo ta tin ocho di nan. Ya, ta ki bo por hasi nada. Pues, en berdad, un di e puntonan di lansa di Partido Mavis ta pa yuda drecha e e comportamento y procesonan di trabou di tanto Parlamento cu Gobierno. Awor ki bo ta mira, mirando kico ta pasando. Tabata ta un par di luna pasa caba ta tin e problema cu oposicion no kier a firma, no kier a werk mee pa firma, pa acepta e geloofsbrievennan di un miembro di parlamento y awor aki mescos ta sosode. Anto mientras tanto e parlamento no sinta ke men di diferente concepto di ley cu ta importante pa landspakket tambe no por traha ariba, dus unda bo seriedad ta? Nos problema aki na Kòrsou ta ku una bes bo tin un parlamento, e parlamento ta lubida pakiko el a wòrdu skohé, ya. Nan ta sinta dushi den nan stul, den nan edifisio ku èrko, pero nan ta lubida pakiko pueblo a skohé, nan ta lubida asta pueblo, ya. Pasobra ta úniko ta pasa ta bringa zundra, pero e trabou ku bo tin ku hasi, traha lei i kontrolá gobièrnu no ta sosodé. Ya, esei no ta sosodé. Awor, nos di Partido Mavis tin pensá pa si tin e chèns, wak si por drecha e kosnan ei a base di e Reglement van Orde òf Huishoudelijk Reglement di Parlamento. Pasobra si Parlamento, ku ta un instansha asina serio i importante den bo komunidat, ta hasi manera un sèt di mucha malkriá, anto mi ta kere nan mester wòrdu tratá manera mucha malkriá tambe dor di bin ku sanshonnan riba kosnan ku nan ta disidí konsientemente pa no trata kuné. E problema ku nos tin aki na Kòrsou tambe ta ku hopi bia parlamento ta identifiká su mes ku e gobièrnu, ya. Parlamento wòrdu skohé, despues ta skohe gobièrnu, Una bes e gobierno sinta, anto e tin su coalicion den parlamento, e tin su apart den parlamento, parlamento den lugar di supervisa, reacciona, critica y wak pa e gobierno haci su trabou drechi, ya, ta sinta haci yen cos cu nan no a wordo scoge pa haci'e. Ya, mester bin un un sistema, anto esei nos ke mustra tambe komo Partido Mavis ku por totalmente otro. Ta kosnan asina ki ta buta ku hende a bisa bo ku nan no ta kere den politika mas, nan no ta nan politika ta sushi kosnan asina ei. Pasobra e ehèmpel ku nan ta hañando aña den aña afó ta e tipo di kosnan aki. Nos den Partido Mavis a disidí tambe ku si nos mester logra bai den parlamento i den gobièrnu, ya, nos parlamento si mester ta join oposicion of coalicion of cual sea pa critica e gobierno ni maske nos minister mi ta sinta den pasobra ba drenta gobierno pa haci bo trabou pa pueblo anto ba drenta como parlamentario pa traha pa pueblo bo drenta pa zundra of pa tuma parti djis paso esun ta bo gobierno. Ba drenta pa bo actua segun bo consenshi y segun ley. Y esey no ta sosodiendo awoki na Corsou, lamentablemente. Ya, ya. Na mi, na mi bisa bo un rato asina aki, ultimo dianan aki bo ta tende hopi cos, no m'a mira un dje reaccionnan den, den, den comentario, ta un cos poco popular kisas cu ta worde bisa, anto bosnan haci e mencion di cifrasnan algo rato pasa, pa atendé ku resosialisashon. Mi ta buskando den komentario un rato asina aki. Pero un hende a komentá 1.5 miyon versus 7 miyon pa asuntu di brug. Ate aki, si. Nos wak ta subi, si. 7 miljoen pa brug, anto 1.2 pa nos hendenan. Si Partido Mavis tabata den Staten. Kon boso lo pakan algo asina aki, Kenneth? Boso lo laga boso bos resoná? Bon, na promé lugá, e asuntu di shete miyon pa brùg lo no a pasa. Esei ta promé kos, pasobra nos lo a buta un bon aanbesteding ku nos kondishonnan, terms of reference, ke mester nos ta nos ta disidí kuantu nos lo ke paga pa un hende vèrf e brùg ei pa nos. Esei ta promé kos ku nos lo hasi i sigur nos lo a sòru pa esun ku haña trabou ei no ta nos suegro ni nos kuñá. Ya esei ta di dos kos tambe. Pa loke ta trata e 1.2 miyon ei ku nan a buta, ku Hulanda a buta, kòrda Hulanda a but'ele pa ota 1.5, mi ta kòrda e montante ora aki, mi tin un bode chèk un beki, pero e e e e mi wak pa mas sigur, ami gusta papia a base di loke ta pará den papel. Un momento Gabriel, aki nan e ta. 1.2 en berdad pa e profilisacion di Defensie, inclusief e inclusief e resocialisacion di hubentud. Wak, ta un cos cu Hulanda dicidi, ya, y mi ta kere una bes cu e asunto aki cuminsa cana, e gobierno cu bin sinta, mi ta spera nan ta bastante bij pa ora nan mira ku e montante ku ta un montante gewoon uit de lucht gegrepen, manera Makamba ta bisa, pa bisa Hulanda e kos aki no ta bai. Pasobra onderlinge regeling ta duna bo e chèns pa bo kambia sierto kosnan. E no ta un kos ku ta manera skibí den piedra ku bo no por kambia. E ta algu ku ta pará den dje ku si mester por wijzig sierto kosnan den dje. Dus mi ta kere una bes un gobièrnu sinta ku mester bai ehekutá tur e e pakete aki i nan ta mira ku e montante ku boso a presupuestá no ta e montante ku nos por traha kuné, ta di papia ku hulandesnan. Sí, um, sí, Kenneth, ora ku mi skucha ku tin espasio òf ku bo ta menshoná kaminda ku una bes ku a firma, se no ta kita ku por re, renegoshá sierto partinan, bo ta kere ku tin mas kosnan ku nos lo mester para ketu na dje den e lokual ku a ser firmá aki pa wak si e ta faktibel ainda pa nos komunidat en su totalidat. Bijvoorbeeld, ba menciona e parti ki di e resocialisacion aki, si e seng ta yega si of no. Pero tin otro cosnan cu ora bo wak en total e pakket, bo ta bisa cu, ey, nos mester wak si e cos ey berdad ta yega of si e ta suficiente. Bon, una bes cu nan cuminsa traha i usando e plakanan aki, bo ta bai mira mesora kiko falta òf no. I mi ta kere ku Hulanda no ta di tal forma ku nan lo no ke wèrk mi fe. Ora nan a bin ku e proposishon aki, ta ami ta haña ta di apresiá, ya, i mester bai wak kon pa traha kuné mas mihó posibel. Esei no ke men di ku nos tin hinka nos ku den tur sort di bògt imposibel pa kumpli. Ya, bida ta pa gosa, pero gosa na manera drechi. Dus mi ta kere una bes ku e kos ke kuminsá kana ku un grupo serio i ku sa kiko nan ta hasi, mi no ta mir, mi no ta kere ta bai ta un problema si nan ripará riba sierto punto falta algu òf mester bin ku otro kosnan pa laga e kana mas efisiente. Oké, oké. Laura, stel dat jij binnenkort in de Staten zit voor het Partido Mavis. Wat zou jij, of wat zou men zeker kunnen verwachten van jou? Wie zou Laura zijn in, in het parlement op Curaçao? Nou ja, ik denk wat, wat uh, Kenneth al aangaf, en dat vind ik ook het allerbelangrijkste. Um, als je in het parlement komt, ben je vertegenwoordiger. En, uh, en, en is het dus je taak om te zeggen van oké, okay, ik controleer uh, wat er gaande is, of dat goed loopt. En als het niet goed loopt, dan is het de bedoeling dat je in actie komt en zegt van hé, hey, dit is, het loopt niet uh, volgens de regels. Of als je zegt van oké, okay, dit loopt uh, op deze manier, maar er zijn geen regels. Uh, en het brengt wel grote, ernstige problemen met zich mee, dan is het ook tijd om in actie te komen en te zeggen hoe kunnen we nou die wet en regelgeving gaan beschrijven of gaan actualiseren of, of uh, gaan ontwikkelen om te zorgen dat bepaalde dingen die gebeuren waarvan we zeggen oké, okay, dit is ethisch gewoon niet verantwoord en dit is niet in het belang van de bevolking, dat we zeggen daar moeten we zorgen dat het in de toekomst zich niet kan herhalen. Dus het is vooral controleren en de wetten actualiseren of beschrijven. Ja, maar we hebben, het is bijna een gewoonte geworden in onze parlement dat we een rubberstamparlement hebben. Zou jij dat ook zijn of zeg je van nee, ik zal zeker los van alles mijn werk naar eer en geweten doen? Ja, nou ja, dat is dus ook inderdaad bij Mavis kwam en dat ik zei van oké, hoe ver ben je bereid om te gaan? En toen gaf ze aan inderdaad heel ver. Ik zag het net al in de commentaren voorbij komen, zoals een Wiels. En dan denk ik, dat is wel, als je daarvoor gaat, dan moet je daar ook volledig voor gaan. Dan moet je niet een beetje gaan mengen en af en toe wel meegaan en af en toe niet meegaan. Nee, regels zijn regels en wet is wet. En wat kan, kan wel. En wat niet kan, kan niet. En daar moet je gewoon hard voor staan. Boven, ongeacht wat er ook verder op je afkomt. Dan moet je zeggen, dit is niet waarvoor Laura, mi ta mira un hende ta un remarke akinan, mi ke switch ora na papiamento, pa bo splika na papiamento, ya esnan ku follow nos ta komprondé ku bo ta papiamento, no por ta ami su outomatismo a pone mi switch away na hulandes. Si dado kaso bo ta den Staten, por konta Nou, lokaal. Un rubberstamp, ma e pregunta di nobo, ya bo ta kontestá na papiamento. Bon. Si. Ja, lokual komentá, kualke tambe a bisa, den parlamento bo ta pa kontrolá kon kos ta bai kana. Anto, ami tambe lo kontrolá, oké, kos nan ta kana manera mester ta. Si no, bo tin ku sòru ku bo ta haña sufisiente atenshon ku oké, e kosnan aki no ta manera e mester ta. E lei ta bisa otro. Tin bia no tin lei mes, pero bo ta mira, oké, kosnan a pasa ku no ta ethisch, ku bo ta bisa e ora nos tin ku sòru ku nos ta traha e lei. Mi ta afgeleid di e comments. Si. Dus esei tambe ta konta pa nos. Anto esei tambe m'a bisa Mavis ora ma nos a sera konosí ku oké, Mavis, mi ta un hende asina, si regla e lei ta asina, mi ke pa e ta bai asina tambe. Anto si bo ta repará ku e regla no t'ei òf e no ta duna bo lokual ku bo ke, bo tin ku aktua e lei, bo tin ku kambia e lei, bo tin ku drecha òf skirbi di nobo, anto sòru ku e ta yega na e manera ku bo ke. Anto m'a puntra Mavis kon leu bo ke bai, anto m'a mira den comments tambe ku, por ehèmpel, Wiels tambe tabata un hende ku ta bai tras di kontrolashon. Anto Mavis di, ja, asina leu mi ta bai, anto e ora mi disidí ku, oké, awor nos por papia, no, awor nos por sigui, pasobra ami tambe ta mesun hende. Bo no por bisa, oké, mi ta bai, anto un bia mi ta bai hasi kos ku no ta echt por, anto otro bia bo ta hasi kos manera regla. No, un kara bo tin ku hasi komo regla. Hopi bon. Si. Mi ta spera ku Wesley Rodriguez a haña su kontesta, ku Laura ta dominá papiamento, el a splik'é mas amplio ainda. Nan a bisa si ku talen na Kòrsou ta papiamento, hulandes ku ingles. Si, korekto. Nos tin tres idioma. Kenneth, m'a mira bo man na haltu, orati, bo ta hasi un remarke? Si, no, mi ke reforsá loke Laura ta bisa ku den partido Mavis no, no por eksistí rubber stamp. E kos no, no por serka nos. Ja? Nos no ta aseptá ni di nos mes hendenan. Dus partido Mavis lo traha oposishon. Ora mester traha oposishon i lo traha koalishon, ora mester traha koalishon, basta den bienestar di Kòrsou. Dus fe ora mester traha pa Kòrsou, ta traha tur hende. Ja? Kuente rubber stamp no, si mester laga un hende drenta base geloofsbrieven, ta kooperá pa drenta. Ni mas ku oposishon ta. Esei ta Partido Mavis. Dus mi kier a reforsá loke Laura ta bisa. Ma te nuena te puntra, wala mi nuena te puntra for di bario, no? Mi kier a djis check un kos ku bo, Kenneth. Último dianan aki nos a mira masha hopi kos asuntu di Cinelandia. Kon abo san ta mira e asuntu di bashament di Cinelandia abou? Nos ta total kontra, pasobra Cinelandia vooral manera nan a buta, e ekspertonan a buta e fachada ya ta algu úniko parse no na Kòrsou so pero den Karibe. Ya e fachada art deco e e sistema ku nan a trahele. Anto dikon nos ta total kontra pasobra mester tene kuenta ku nos Punda i otro banda ta parti di UNESCO su Werelderfgoed, ya, i bo no ta bai destruí kosnan asina ei. Pa kolmo ta un edifisio ku tin hopi aña pará bashí, ya, i gobièrnu por a hasi uso por ehèmpel di e Monumentenverordening, obligá e doño pa drech'ele, si e doño keda ninga, gobièrnu mes lo por drech'ele i kobra e doño bèk. Si e doño no por paga, anto e ta buta beslag i ta bend'ele. Ya. Dus gobièrnu a traha na nos punto di bista na un manera hopi straño, pero no ta promé bia tampoko lamentablemente Pasobra mi sa ku bo ta kòrda e kaso ku ta tin na Konsienshi Steeg tambe un par di tempu pasá, kaminda dos monumentu a kai den otro despues di tantu aña pará neglishá. Ya, ta kos ku no ta tin mester, pasobra ora bo bai lesa e stuknan, bo ta mira ku Stichting Monumentenzorg a asta ofresé gobièrnu pa nan restourá loke nan yama e kasko di e dos edifisionan ei. Anto despues depende si nan si nan mester bende ya falta sèn gobièrnu lo a kubri e e verschil. Dus ta tin palabrashon ku Stichting Monumentenzorg lo a restourá e kasko pa salba e edifisionan aki. Gobièrnu gewoon no ta tin kunes ku nada. Ki dia ei mi a mira un clip di e representante di Promo, Promo ta Pro Monumento, ta otro stichting ei seta, kaminda el a kana ku hende fo'i Cinelandia pasa kanti awa na Pietermaai bai Penstraat nei, mustrando hende e e maneho iresponsabel i negligensia di gobièrnu, kaminda ta laga sierto hendenan traha edifisio ku tabata prohibí pa traha. Ora e bisianan a hiba e hende ku a buta edifisio ei sin pèrmit, ya hib'é wes, wes a bisa ku e edifisio ei no tin mag di ta einan. Gobièrnu a gewoon hasi mene gobièrnu ta surdo i muda. Dos be nan a hiba e e konstrukshon aki wes, dos be bisianan a gana. Te ainda e edifisio t'ei. Otro edifisio ku amigunan di sierto gobièrnunan a traha tambe kanti awa na Penstraat, ku sin pèrmit t'einan pará basta aña tambe te ku chòlernan òf malechornan ta drenta den dje i huz'é pa atraká bisiñanan. E edifisio t'ei ainda un edifisio sin pèrmit. Dus bo ta puntra bo mes e ora ei pakiko gobièrnu ta nan sinta. pa aseptá tur e fechorianan aki òf pa hasi su trabou pa kual e ta wòrdu pagá. Ora mi skucha lokual ku señor Dambroek a kaba di bisa, menshoná, mi ta puntra mi mes e ora ei ora ku partido Mavis drenta gobernashon nos ta bai atendé ku esakinan den e parti di vooral e ministerio di VVRP pasobra ta esakinan ta kai bou di ministerio di VVRP kaminda ku ya kon ku bai bin ya bo tin e parti di kaminda tambe no poko dia nei un un otro partido politico a us'é komo ya un kampaña un gimmick pa nan kana yena kore yena burakunan den kaminda lo mester bini un sorto di reevaluashon di e VVRP total pasobra tin un kos ku ya no ta bai manera mester ta tòg? Wak, nos ta un pais mi ta riparando dia pa dia hopi mansu, ya. Loke ta pasando na VVRP en otro pais masha dia nan a manda minister kas. Fe ora un minister ta bai televishon bai gaña algu over di e ramp ku nan a traha na Kenepa, anto keda sinta, bo ta puntra bo mes, bon ta kiso di hende nos ta aki na Kòrsou? Ya, i ora bo mira tambe asuntunan di monumentonan ku nan ta laga basha bou, otro kaminda ta laga traha edifisionan sin pèrmit i ta laga nan pari na nan, burakunan den kaya, mi a biba dies aña Hulanda. Kaminda awaseru por kai práktikamente tur dia. Den mi dies añanan, bo mi no mi no a kuri rònt Hulanda, pero kaminda mi a kuri mi mira nunka kaya ku buraku. Aki ta de bes en kuando awaseru ta kai. Ora e kai ta un desaster. No pa e buraku grandinan ku por okashoná daño na hende, ya so, pero tambe pa nos afwatering systeem. Un tiki awa kai, ya ta kosta bo e awa na Kòrsou. Ya, i esaki ta pa años i años i años. Ta p'esei ami hopi bia mi ta puntra mi mes, no, si ta siegu e ministernan ei mes ta. Ora nan ta kuri den outo ku nan shofèrnan, mi ta sigur nan ta pasa den mesun burakunan ku nos tambe ta pasa den dje. Pero aparentemente no tin kunes, pasobra si un minister por sali bisa, manera nada, ku nos no a nos no ta drecha burakunan pasobra nos no tin sèn. Unda bo ta sali, unda bo rèspèt ta pa e pueblo ku ta pagando bo salario tur luna? Ya, kos bo ta bisa aki ta hopi importante. Unda rèspèt ta e pueblo ku ta paga salario tur luna? Pasobra ta manera kos ku e rèspèt ta zoek ultimo tempunan aki. Bo ta konsiderá ku nos mandatarionan di e ultimo kuater aña aki, señor Dambroek, a sirbi e pueblo aki realmente of tin maske ta un di nan ku a sirbi e pueblo aki realmente den bo punto di bista? Sí, mi no ta menshoná nòmber pero sigur sigur tin parlamentario ku a hasi nan nan bèst, ya. No, mandatario, mandatario, minister. No, laga mi kontest'é mas kompleto. Tin tantu mandatario komo parlamentario ku a hasi nan trabou manera lo bo a verwagt, ya. Nan a hasi nan bèst. Pero e problema ta keda tambe ku una bes si mester vota pa sierto kosnan, parlamentario ta join su gobièrnu òf oposishon ta vota kontra di e e gobièrnu. Esei ta un kos ku nan tin ku stòp di hasi. Ba bira parla fe ora ba hasi bo eits komo parlamento, bo ei ta bisa bo tin ku traha na era geweten segun leinan. I si bo lei ta bisa ku bo trabou ta pa supervisá trabou di gobièrnu i reklamá tambe tin reklamá, bo no mester wak si e gobièrnu ta di bo partido si òf nò. Bo tin ku traha segun lei, anto gana bo sèn segun loke bo reglement van orde ta bisa. Dus, en bèrdat tin un par ku hasi nan bèst, mi no mester gaña tantu mandatario komo parlamentario, pero en general e kos tabata un ròtzooi. Anto e no por ta otro gravier pasobra un bia mas si den shete aña bo ta tin ocho diferente gobièrnu, bo no por otro. Bo no por otro. Esei, esei ta un punto sigur. Um, nos ta bai den uh, bayendo de recta final, mi keda ba Mas serio, es un dime en vez es un di señor Dambroek. Um, Laura, ya otro siman, ya sábado ku ya domingo, tingo bij firma lista. Mi ke sa seka bo, mi te ke bo hasi invitacion na nos hendenan pa firma lista pa partido Mavis otro siman próximo. Sí, ja, locual cu Kenneth tambe a bisa, esey, esey ta um, locual Partido Mavis por haci e diferencia, ta con nos ta traha, anto esey ta transparant. Nos ke ta transparant, nos ke pa um, um, pueblo ta betrokken cu locual cu ta pasando den gobierno. Nos mes, y bo ta reflecta na nos grupo, nos tur, nos no tin hende publico cu, cu, cu ke verheerlijk nos mes, Nos mes tur ta hende ku ta traha duru, ku ta ègt den samenleving. Anto ku ta ku ta bisa, oké, nos ta lesa atrobe ku Ginseng a bai un un organisashon, anto despues bo ta haña sa ku e ta di un un famia òf di e kasá di e yu di di e hendenan ei. Nos no bisa e kosnan ei, bo tin ku Toro bo ta bai kita fo'i bo man, anto bo ta hasi e trabou manera mester ta, komo regla, komo naar iedereen geweten. Anto esei ta ku Partido Mavis ta bisa, nos nos ta bai, nos no ta bis'el eso, nos ta bai hasi e tambe. Anto nos tin yen kos bon idea ku nos ke logra huntu ku pueblo, nos nos medemens, pa soru ku Kòrsou ta bai dilanti. Anto pa soru asta ku nos no tin ku bai puntra pa fia sèn, pero otro isla rondó di nos ta bin serka nos pa puntra fia sèn, dor ku nos ke. yega asina leu ku nos ta bai asina bon ei. Ta spera ku nan ta mira ku oké ta hende ku ku sa kon e ta sinti, ta hende manera nos mes ku ke bai duru pa un mihó Kòrsou. Ok, ok. Laga mi hasi mes un pregunta aki na señor Dambroek. Kiko ta e rason ku bo ta kere ku mester bai firma lista próksimamente pa partido Mavis? Por ta bo por motivá nos hendenan pa otro siman dia 30 na 31 pa nan por kompañá bosnan i firma lista na e respektivo adresnan pa firma lista. Sí, e ta, e ta hopi fácil eigenlijk. Mi sa si, bon, e ta, e ta mustra difícil pasobra ta binti grupo nobo uh, ta busca hende pa bai sostené nan, pero si yu Kòrsou of hendenan ku ta bibando kinanan di bèrdat ke mira un kambio, ya, di bèrdat ke mira un mehorashon den nan kalidat di bida, ya, ta riba un so bo mester, bo mester buta bo krus of bo bo balotje kòrá, ta Partido Mavis. Si ègt bo ke mira un kambio, si bo wak tras di bo i puntra bo mes, kiko abo ku bo famia bira bon di dje último dies aña aki, kontest'é honestamente, ya, anto e ora ei bo tene nos papia, nos no ta papia pa papia, nos ta papia i nos ta demostrá. I esei e hendenan ku konosé ami, nan sa, hendenan ku konosé e otronan riba lista tambe sa. Nos ta doers nos ta. Nos ta papia i nos ta hasi tambe. Dus si ègt boso ke un kambio, ta un bo tin un skohe i ta nos. Sigur, sigur. Mi ta spera di kurason ku boso lo haña e e votonan aki, anto bosan lo pasa mas ku klaru pa e próksimo ròndu pa bai elekshon. Ora ku bosan pasa e ròndu aki ya 30 ku 31 promé ku nos sera tòg, Nos por konsiderá ku partido empezó bosan di bosan tin dies hende riba lista, ta dies hende ku lo bai traha ku alma i kurpa señor Dambroek pa por yega elekshon òf pa elekshon yega na saka asientonan? Laga mi ta asina aki, si nos no ta tin e kalidat ei, Mavis Albertina lo no a skohe nos. Ya? Pasobra manera bo sa e ta bezig di tin diesocho aña aki na Kòrsou i rònt mundu. Ya? I e ta un hende ku ta hasi ta hasi no ta papia so. I si nos no ta tin e kalidat ei, mi ta kere hendenan ku konosé kada un di nos tambe sa di nos ku una bes nos haña e chèns ei, Gravier, anto ora ta mira lo bo por mira si bo no ta mira e kambionan òf sinti e airu fresku ku lo bini. Anto esaki no ta papia so, esaki ta un hende ku ta men loke e ta bisa. Mi ta yanda un pregunta aki Nana, warda un rato, primero nos cera. Um, pa nos por pasa riba algo pura ku un, un persona ki nan ta puntra mi primero ku nos cera. Naga mi wak net mi machine a gana di pega un tiki asina aki. Mi ta bai abri su app aki nanan. An, um, pregunta na señor Dambroek. Um, Kiko lo pasa si gobièrnu kai awor aki? Mi ta kere referiendo na e situashon ku tin aktualmente. Kon abo ta mira el, señor Dambroek? E pregunta ta kiko lo pasa si gobièrnu kai? Si, korekto. Si. Bon, fásil. Si gobièrnu kai, gobièrnu ta bira demishonario. Te ora tin elekshon, mi ta suponé. Mi ta spera si ku esei no mester sosodé, pero manera kos ta bayendo awor aki kaminda konsientemente un grupo ku ta yama nan mes oposishon no ta koperá pa e e sistema demokratiko di nos por sigui anda, ta kono ku por sosodé en bèrdat, pero kiko ta pasa ya mi no por bai hasi kòfi di keikerei awor aki pa bisa. Kiko ta kiko ta bai pasa? Mi no sa. Maña un pregunta mas aki nanan si Laura lo por hasi invitacion pa nos volgersnan na Hulandes pa nan tambe sostene lista proximamente pa partido Mavis. Laura, natuurlijk hebben wij een aantal Nederlandse talige spreker die, die ons volgt. Nederlands ook een oproep voor de mensen om 30 en 31ste lijst te gaan tekenen voor Partido Mavis. Ja, nou goed, ik denk wat, wat Partido Mavis voor staat, is dat we een sociaal-liberale organisatie zijn, partij zijn en dus zeggen van, weet je wat, we respecteren iedereen zoals hij is en Laat het in vrijheid leven, maar tegelijkertijd zeggen we ook van overheid heeft de verantwoordelijkheid om een bepaald vangnet te regelen. Maar niet van het wieg naar de graf, maar wel in de basis, goede, goede basis voor iedereen weg te zetten. Waar we dus tegen bijvoorbeeld corruptie zijn en zelf dus ook zeggen, weet je, wij willen echt transparant werken door bevolkingen zoveel mogelijk bij te betrekken. Dus wil jij het verschil zien op Curaçao en zeggen van oké, ik wil Curaçao leefbaar is voor iedereen, voor alle afkomsten. Ik denk als je naar onze partij kijkt, dan zie je dat ook. We hebben mensen jong, we hebben mensen ouder, we hebben mensen Latino, Europees, Nederlands. We hebben alle soorten en maten, om het zo maar te zeggen. Dus wij kunnen ook het volk zo vertegenwoordigen. En we weten ook gewoon, doordat we allemaal in de samenleving werkzaam zijn en niet erin zijn gegaan vanwege eigen verheerlijking, dat we zeggen, oké, we kunnen het, wij zijn allemaal aanpakkers, we zijn allemaal proactief, we kunnen het verschil maken, daar geloven wij in, ja. Ja, nou, ik hoop dus echt dat jullie de Nederlandse stemmers of stemgerechtigden op Curaçao ook kunnen aanmoedigen en trekken de 30 en 31ste te gaan tekenen voor het Partido Mavis. En ik hoop echt, en dit is echt wat ik dan nu uitspreek, dat jullie doorgaan en zodat jullie ook later in de grote ronde kunnen zien. En natuurlijk met de juiste steun die jullie nodig hebben voor 30 en 31ste. Mi ke duna boso plataforma komo último palabra. Mi sa kua di boso dos lo ke bisa algu na nos esnan ku sigui programa awe komo último palabra. Laura, bo ke bisa algu? Wil je wat zeggen, Laura? Het laatste woord. The floor is yours, Kenneth. Bon, danki. Loke mi ke bisa na tur hende ku ta sigui e programa aki i vooral esnan ku por vota na Kòrsou i por sostené pa si bo ta tin e kustumber di vota semper outomátikamente riba sierto gruponan, gewoon stòp e hasié. Pasobra e no hiba bo ningun kaminda. Duna un grupo nobo e chèns. I duna un grupo nobo di kua bo por sinti ku una bes nan tin e chèns ei, lo bo mira dikon bo a skohe nan. Pues, por fabor, dia 30 ku 31 di yanüari, ya, drenta bo outo, si bo no tin outo, kontaktá nos, nos ta bin buska bo, hiba bo kaminda bo tin ku ta, pa bo basha bo bala riba nos. Pasobra nos no ta papia so. Ya, i duna nos e chèns pa ora nos tin e poder ei, ora nos tin e chèns ei di goberná òf den parlamento i nos hasié robes, bo dal nos riba nos kabes. Pasobra esei nos mes lo hasi tambe. Ya, nos no ta hasi wega. E kos aki a dura diferente aña, demasiado aña kaba i mester bin un paro n'e awor aki. I ta dependé di bosnan ku ta biba aki na Kòrsou. Si bosnan ke sigui den miseria i pobresa ku desempleo, ya ku tur e kosnan negativo, dal bai vota pa e otronan i Dios benshoná bosnan tur. Pero si bosnan ke e kambio ku e pais aki mester pa mas ku 40 aña kaba, duna nos e chèns ei. Un hende a fluister mi aki nan a wòrdu ku meneer Dambruck lo ta ideal pa ta presidente di parlamento próksimamente. Ey, Shonanto, danki di a sigui nos. Javier ta pone, Javier ta pone mi habri mi mic pasobra ma ora ku Javier a menshoná e koi mi haña manera, ai, was un alivio. No, pero e ta make sense. Bo mester un Sí, hende e ta ku make sense. Nos mester konosé hisa e lei. nivel, juist. Sí, pa nos balante nivel di Korekto. Cosa, pero loke tambe m'a mira aki nana no, ku tambe a hala mi atenshon, anke m'a bisa nos di sera dos bia kaba, m'a mi wak un rato asina strong. Ojalá, ojalá, ojalá un dia Nos por bosnan por vota. disidí bo sa, laga nos Sigur, sigur. e tema aki pa nos aki na Hulanda tambe por vota pa Kòrsou paso realmente mi ta bisa bo tin yunan di Kòrsou ku nan tur dia nan kurason ta bati pa e dushi isla, nan ke hasi mas pa Kòrsou pero bo ta sierto kaminda mará, anto un dje kamindanan bo ta mará ta ku bo no por laga bo stem zona pa bo mes pueblo. Anto di kurason ojalá ku bosan lo por yega einan tambe ora bo bira presidente di parlamento señor Damburu. Nos ta wak, nos ta wak, nos ta laga den man di Dios awor aki. Sigur, sigur. Excelente, danki ku boso ta huntu ku nos awe nochi. Danki pa boso konfiansa den nos plataforma. Pa esnan ku ta sigui Nos Pais Television, danki. Atardi, meinta, depende ora e programa pasa, danki ku boso a sigui e programa. Nos a sigue ku placer. Anto mas ku klaro nos ke invitá un i tur ku por vota, tin derecho pa vota, pa dia 30 i dia 31 bai na un di e adrèsnan. Konseho Supremo Elektoral a saka tur e adrèsnan. Wak unda ta mas serka di bo kas, anto bai firma pa partido Mavis. Sanan tur danki. Chau chau. Chau Danki na chau. boso. Nati, bo tin energia, no? Sí, nos tin energia, güey, nos tin energia. Nos ta Nos tin energia, pendiente, sigur, nos ta sigur. pendiente pa un par di kos, sí, nos tin energia, sí. Sigur, sigur. E energia te awe. Mi ta, anto, mi tin ku bisa sey un bai mi sali programa ku Partido Mavis, mi ta keda ku energia tambe. E programa ta asina dushi, asina bon, anto esei ta pone ku bo ta keda ku energia pa bo sigui. Anto, ya komo ku nos tin energia, mas aki ratu awe si ayera m'a brua den e dianan kowonshonan. E kambio di ora, nos ta asina largu bezig, m'a brua den dianan, m'a kere ku kos tabata ayera lugar ta awe e mester ta. Awe si, awe si, awe si. Awe mitad di dos di madrugá na Hulanda, esta mitad di nuebe di Kòrsou, nos ta ban lanta, nos ta ban hasi un programa spesialmente dediká na e 27 listanan ku entretantu lo mester bira konosí den transkurso di awe nochi. Mas ku klaro nos ta pidi abo pa sigui nos, abo pa join nos, anto asina Duna nos bo komentario tambe riba e diferente listanan. Tur e lider politikonan ku ta sigui nos, laga mi sa ku si bo tambe ke link, bo por join nos e ora ei pa sigui nos kombersá ku bo mas rato tambe. Nati, te ki ratu? Te ki ratu, Javier. Ok, bon. Shunan Bye tur. bye. Chau, chau.